Манӑҫа тухма пуҫланӑ паттӑр ячӗ ҫӗнӗ вӑйпа ҫӗкленет. Вӑрмар тӑрӑхӗнчи кивӗ Вӑрмарсем сумлӑ ентешне халалласа шкул ҫурчӗ ҫинче асӑну хӑми уҫрӗҫ. Алексей Енейкин тӗплӗнрех. Анатолий Казаков Вӑрмар тӑрӑхӗнчен тухнӑ пӗртен-пӗр Совет Союзӗн геройӗ шутланать. Ҫавах та унӑн ячӗ темшӗн манӑҫма пуҫланӑ. Фронтовик Чӑваш Енрен ҫамрӑклах тухса кайнӑ. Тӑван ялти, унтан Вӑрмарти шкула пӗтернӗ хыҫҫӑн Шупашкарта ӗҫлесе пурӑннӑ, аэроклуба ҫӳренӗ. Хӗрӗхмӗш ҫулта ҫамрӑк чӑваш ҫар ретне тӑнӑ. Ун чухне хастар салтака Энгельс хулинчи вӗҫев шкулне вӗренме янӑ. Ҫак шкула пӗтернӗ хыҫҫӑн ӑна 42-мӗш ҫулта вӑл фронта лекет. Фронтран те, паллах, вӑл пулса тӑнӑ летчик-штурмовик. Вӑл вӗҫнӗ Ил-2 самолет ҫинче. Ҫак самолетсем чӑнах та вӗсем пулнӑ летающий танк тенӗ. Вӑл хӑйӗн, вӑл звеньевой пулнӑ малтан, старший лейтенант, хӑйӗн звенипе яланах пӗр ҫухатусӑр килнӗ. Ун пӗрре те ҫухату пулман хӑйӗн звенинчен. Питӗ нумай тӑшман техникине пӗтернӗ. Вот, салтакӗсене те нумай пӗтернӗ. Вӑрҫӑри паттӑрлӑхшӑн Анатолий Казаков икӗ Хӗрлӗ Ҫӑлтӑрпа виҫӗ Хӗрлӗ Ялав орденне, маршалсене кӑна панӑ Александр Невский орденне, каярахпа Совет Союзӗн Геройӗ хисеплӗ ята тата Ленин орденне тивӗҫнӗ. Ветеран чылай вӑхӑт Хусанта ӗҫлесе пурӑннӑ, пурнӑҫне авиаци ӗҫне халалланӑ. Пиллӗкмӗш, улттӑмӗш классенче эпир элеватор территори пайӗнче юнашар пирӗн хамӑр тунӑ стадион пурччӗ. Эпир унта вылянӑ футболла. Вот хӑш-пӗр чухне пирӗн патне вӗҫсе килетчӗ самолет. Элеватор йӗри-тавра ҫаврӑнатчӗ те, ҫунаттисем унталла-кунталла, мӗн, калла-малла ҫаврӑнать, и каллех калла вӗҫсе каятчӗ Хусан еннелле. Ун чухне пулнӑ инструктор, летчик, инструктор Хусан Аэроклубӗнче вӑл вӗрентнӗ пулас летчиксене. 1986 ҫулта унӑн чӗри тапма чарӑннӑ. Фронтовик 63 ҫулта кӑна пулнӑ. Ӑна Хусантах пытарнӑ. Тӑван тӑрӑхра вара темшӗн ун ҫинчен питех калаҫман. Район энциклопедийӗнче те Анатолий Семеновича Вӑрмарта ҫуралнӑ тесе ҫырнӑ. Чӑннине никам та тӗпчемен. Вӗсем яла ҫӳременпе пӗрех. Упӑшка та калатчӗ, Яла пӗрре килсе пӗрре курнӑ етчи курман. Только хуняма каланине ҫеҫ пӗлеп. Хуняма лайӑх тенӗ. Усӑм ҫак пирӗн пахча вӗҫӗнче пӳрт пулнӑ. Усӑн тӗп килӗ ман пахча вӗҫӗнче. Паттӑр-паттӑр герой тени пирки эсир илтнӗ? Илтнӗ, илтнӗ, илтнӗ. Питӗ мӗн пулнӑ. Пирӗн таврара та ҫакӑн пек лайӑх ҫын, герой ҫын пулнӑ-ҫке тенӗ. Паттӑр салтак ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнӗ тӗле Вӑрмарсен ентешлӗхӗ ырӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Казаков генерал кун-ҫулне тӗпчесе хӑш-пӗр пӑтӑрмахлӑ ыйтусене татса панӑ. Анатолий Семенович Кивӗ Вӑрмарта ҫуралнине ҫирӗплетсе унӑн тӑван шкулӗ ҫинче асӑну палли вырнаҫтарнӑ. Ӑна мухтавлӑ салтакӑн тӑванӗсемпе пӗрле уҫрӗҫ. Салтак, салтак, шурӑ ҫӳҫлӗ салтак ветеран. Пирӗн ялтан ҫакӑн пек сумлӑ герой тухни вӑл чӑнах та ӗнтӗ пӗтӗм ял халӑхӗшӗн питӗ сумлӑ. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑн пек паттӑрсен ячӗсене пирӗн яланах асра тытмалла. Ку вӑл ӗнтӗ паянхи ҫак йывӑр саманара та питӗ кирлӗ. Уйрӑмах ачасене патриотизм воспитанине пама питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑн пек ҫынсене курса, вӗсен пурнӑҫне пӗлсе тӑрсассӑн пирӗн ачасем вӗсем пек пулма тӑрӑшаҫҫӗ пуль тесе шанас килет. Уявра Анатолий Казакова лайӑх пӗлнӗ ҫынсем те пулчӗҫ. Ентешне вӗсем тӗлӗнмелле ырӑ сӑмахсемпе аса илчӗҫ. Виталий Нестеров, калӑпӑр, Казаков геройпа яланах курнӑҫса тӑнӑ. Аслӑ Ҫӗнтерӗвӗн 40 ҫулне уявланӑ чух ӑна вӑл ятарласа тӑван ялне илсе килнӗ. Ун чухне ветеран Вӑрмарти милици ҫурчӗ ҫумӗнче йывӑҫ лартса хӑварнӑ. Вот эпир ҫӗрӗпе калаҫса килнӗ, еще калаҫса пӗтермен. Тата калаҫас килет. Вӑл, вӑл та, ун та калаҫас килнӗ, мӗншӗн тесен вӑл урмара сайра килнӗ, ун вӑхӑчӗ может пулман. А кунта эпӗ официально кайса илсе килтӗм ӑна, вӑл, вӑл питӗ тоже ҫӗрӗпе эпир калаҫса килтӗмӗр, ирччен калаҫрӑмӑр. Вара милици работникӗсемпе ирттертӗмӗр тӗлпулу. Унта вӑл каласа пачӗ мӗнле ҫапӑҫнине, мӗнле кӗрешнисене. Телефонпа калаҫнӑ чухне те тӗлпулусенче вӑл чӑвашла калаҫнине питӗ пысӑка хуратчӗ. Анатолий Казаков ҫӗршывӗпех паллӑ Совет Союзӗн ытти геройӗсемпе те туслӑ пулнӑ. Вӑл шутра Андриян Николаевпа та. Паттӑрсен ырӑ ячӗсем яланах халӑх асӗнче пулма тивӗҫ. Шкулта Анатолий Семенович ячӗпе Герой партти те уҫнӑ. Уява пухӑннӑ ветерансем вара шкул ачисемпе паттӑрлӑх урокӗ ирттерчӗҫ. Хӑнасен йышӗнче летчиксем те пулчӗҫ. Вӗсен ҫар пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ пулӑмсем ҫамрӑксемшӗн уйрӑмах кӑсӑклӑ. 40 ҫул вӗҫсе нумай вырӑнта пулса, тӗнче курса, икӗ раз Афганистанра пулса, икӗ раз Чечнере пулса, кайран спецзадание выполнять туса Иранта, Сири, юлашкинчен Никарагуара старший военный советник пулса. Нумай вӗҫнӗ, хамӑн ӗҫе питӗ юратса, мана питӗ килӗшнӗ. Ҫав сӑмахсене каларӑм ачасене. Казаков геройӑн 100 ҫулхи ҫавраҫулне асӑнса ентешлӗх хастарӗсем Вӑрмарти ҫар комиссариачӗ пулнӑ ҫурт умне те чечексем хучӗҫ. Кунта ун ячӗпе асӑну хӑми вырнаҫтарнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Святослав Петров.